Hama ndeli mzidjuwao, tsina udja iho, bwela rifu. Wewe, bakisha iho. Wewe sema djiho. Ngamanyisa hunu. Ewa. Naam, hama ndeli mzidjuwao, daima haini mfumbili tsutsanganyihana pvanu, harudja ridje ridénoncer ze taabu ne zembi pvoko zidjiriyo harumwa Komori. Ikao hasontsi pia, ngarizienshio daima. Hama nina mdjuwao, le public ngapvo mvua leo. Riinstaller ze matériel pvondze, riko installer hama kawaida. Wa imma he mvua iliyo, rende harumwa mna pvahanu pvaliyo mbau wasi pvanu ribandaya, wa imma ngamonao riwahi rifanye installation pvondze. Apvo ngwe, rikaudja rifilme ze banderole principal zahatru. Ngeredjei harumwa pvanu pvaliyo ye mna mtsatsao, rende radungiye maandamano yahatru. Apvo ngwe, rikamonesani ukaya riwahi riprépare ye shiwandza hama kawaida, wa imma ye mvua idja ikautsaha iritambaze. Sha ha ila détermination rilo nayo, karidja kubali rirudi, karidja kubali riziye, rihunu pvapvahanu ribandaya, na pvo ndapvo ndo rafanye ye maandamano. Apvo ngwe ngaridjo uredjei, opvahanu ikao ndo wandru waliyo, rende radunge ye maandamano. Voilà. Ndjia mvuyu za udjenga na mvuyu za ulaba, na ndapvo yahone bahati yakaudjenda harumwa le bangwe lahe Nations Unies. Yafikiri ukana pvala inu wakati yadjo djihundra ndena wangu waho ulemengu, pvala nguno légitimité. E légitimité udjoka uhirundra ya wandru tsono wa Komori, ikao ndo walazimu waunike légitimité. E légitimité udjoka uhirundra, utsidjoka uhirundra no wandru wa Komori walazimu wende wawarongole. Ayo légitimité hindri? Haizo kwezi. Izo miongoni mwa ze maudhui pvoko ngaridjo zipvira o usiku wa leo unu. Haizo namke attentif, mwishiye risala, ne ze risala pvoko ndo rilo nazo ridjo zipvira pvanu. Mwone zadjiri harumwa ye washili, khaswatan harumwa ye kapitali ini tukufu yahatru ya tarehi, yaho mze wahatru, mze wa mila, na ndo mdji wa Mbaitangwe, Komani Rashid. Mwone zadjiri, ezazo zila ndo zalingana na Djaya Hamada Shangu. Zila ndo zalingana naye, apvo ngwena zindri, bayamba hari pvala ye djaye shako djaye, mdru djo djela tsoka djaye, yatsiparo shadje, pvatsidjoka mdru hadjoka djaye. Esa hazo ngamreminyao ze simu zahatru. Esa pvanu djana tsika harumwa mashuhuli. Baitsishiya mdru ya pora pvala, yakahungwa pvelu pvo hamba Azali behi. Heni mdru hata djo isha le kaulu la Azali livumbulwa, ngutso tunike roho. Yapvo Djaya Hamada djokano wakati rilo nuwo unu, pvaho izo nde zitsingo djoka huhundra wizo. Heni mdru djo amba djaye, wandru watsodjo ishiya, waone, wafikiri, ye isimu ya Djaya Hamada. Mwana wa djau, ya makaulu mashafu, pvoko ndo ya roha nyanyi, bese pvale hambwa Swefu. Ya mwana wi. Ha? Kamal Swefu. Tsingu tshitshinga tshalila, na zile mana zidjiriyo wa Komori, nge bilo mbuhe matso yahanyu, ne pvwaka karitsina daula. Na pvo le fudjari kuu, katiri kulu, lisubuti lende limi harumwa ye mimbari ya Nations Unies, djumwa utowa makaulu yokana nguwaniyo amani na mwishiliano harumwa ye daula. Ema ngodjo djuwa hwani ya amani na mwishiliano harumwa ye daula Komori. Na pvo kapvatsi mdru tsi mwonayo harumwa Komori hama ndawe. Wendo mwinyi ze coup d'État, haini coup d'État ya duniani, haini coup d'État ya ulemengu, haini coup d'État hata wandru watsuparo zifikiri, kutsoza pvate Komori. Humenye ze institutions zahe Komori. Humenye haini ndrongoo zontsi pia. Humenye wo mdungano, humenye maslaha, kapvatsi mila, kapvatsi dini. Na pvanu haini daula watsoho no hususha wahao. Haizo kwezi, ngarimparaoni, rimwambeni ukana, ele rangi ndolo kurubia, sha pvanu, ngasi sina, ninamfanya tasho ya mwanadamu wa tsidjo djaha komaze indini za mizo. Ngasi, attention, doucement, doucement, doucement. Non, mais doucement, c'est pas grave. Ouais, d'accord, merci. Donc, oui, oui, merci, mon frère. Donc, narike attentif wa izo ridjoka amba pvanu usiku wa leo. Na ngarandzao rimweshelezeni hanyu ntsi pia. Uka mwanadamu, kapvana ndrongoo mbi, kapvana ndrongoo zimenyao mwanadamu, hama nde kahamba izo pvoko kadjafanya, hama nde kangwambo izo pvoko katsufanya. Etsindru djahatsi, Ngamdjuwa mana djahazi sho nyama pvoko, sho urihwa hata kazidja paro djuwa kana pvala shirihwa. Bahi, djibu djahazi ya Azali Assoumani, zambi pvoko ndo zitsimba we Komori. Yasubuti yende dombo kana, na ngwandzo amani. Yasubuti yende ya dombo kaya, na nguwaniyo cohésion yahe daula. Yasubuti yende ya dombo kaya, na ngwandzo ya difai owandru mwamenini, les gens démunis. Eshi Komori ngamdjo neshelezia. Ani wandru watsona ndrongo zahao, wandru walemevu. Wa Azali Assoumani ritsodja ruhambiwa kana, emdru difai ye mamaskini, emdru difai ye mafukara wahe Komori, emdru difai wanadamu watsona wo no subuti wambe, owarongoleao watsona makaulu ya subuti wambe wambe, wafanyiliao we Komori ndrongo yo, ndasi diaspora. Ndasi diaspora. Ewa no Azali Assoumani wenda walembeleya ye suala ya émergence. Yasunguha cauchemar idungo uhante nusiku. Henu siku émergence, émergence, horizon 2030. Eba émergence ya hanga toka waria à partir ya duwa hini. Daula itsona économie, itsona finance, daula itsona swiha, itsona structure sociale, daula itsona msomo, henu wandzo some mpaka ni harumwa école privée, daula itsona tradition, daula itsona dini, daula itsona na hata mamshindi tsoka uyontsi, hata ze matières premières pvoko ngizo harumwa Komori, pvatso hata mba mise en valeur ya hizo ndrongo hizo. Daula itsona hata valeur ajoutée, itsona hata mba ndrongo tsoka uyontsi, epvanu, Azali Assoumani, kwezi, wa Komori, epvanu émergence yaho, ngedjo ka urwarianda. Ngedjo ka urwarianda. Emana mahakama zo ngamdjo nyontsi piya kana mahakama Komori tsoka na riali. Eka ngauna riali, apvo zo ndrongo zitosho. Ngodjo ra haki. Donc, haizo kwezi. Haizo kwezi watukufu. Azali Assoumani. Voilà. Allô, allô. Micro yunguha. Ah bon ? La dictature, c'est dans tous les pays qu'il faut la... Il faut les couper la tête. Eh, micro ketsuenda bo. Sima ketsuenda. Ben, nous, on est considérés comme des Al-Qaïda. Ketsuenda. C'est Baya, non ? Naam, d'accord. Voilà, tsiba ya shenda konvenza kamdjo mswami. Donc, tsundiana bokana, pvanu narikeradhi. E comportement ilo ne mafudjari pvoko ndo walo masiwani, walo ndo ne hazi ya kiuna haramu yinu, djumwa tso hamba izo tso renda, لم تقولون ما لا تفعلون. Zabari ndrini mwambao, ndrongo pvoko hatso renda, kamtsuzi renda. Zabari ndrini, mwendo mwahima hosoni mwa ulemengu kamili, mwereaibisha, mwerenda, wanu watso himu. Sababu ya mwana kweli, yasubuti yende yahime, ho djumwa izo yarirenda, harumwa suala ya Qatar na Arabie Saoudite, yadja yarimanisa, a Qatar na Arabie Saoudite, wakati rilo ndo unu wenda hata wesa wadjuna pvadzima, e Komori yazingamanyiha watso shino roha, o matsondzi pvoko ndo wakanu. Ehe, ngeza barinde, pvakwali wakuna hata urenga ilmu, sha ngwaruhusu kutsanende walembeleye le suala lahe ardhi yahe Sahara ubamokanele ya Maroc, shela tsi Algérie, harumwa e mimbari yahe Nations Unies, e kweli pvanu wala hakika, ngartsimbo rumwani wandru wadjinga, pvanu, mkaradhi mwele ukaya, harumwa diplomasi, wakati vaut mieux prendre une décision neutre. Il vaut mieux mndru yakaye au milieu, parce que kartsudjuwa e urambo kweli na mwidje, aye udjora mbiya ndrabo na mwidje. Haizo, Iyo mengoni mwa erreur nkubwa kwa Azali Assoumani haifanya, ngarimwambia ulizo mdo djidjuwa wa Komori, wanga ware mo makoti. Sabu waone wakati akaufanya discours yahe. Wana kahwidunga, bahino tsona hata mwanadamu itsoka oyontsi, yatso, hatotso temna, wale hamba mna like, kamra temna shaitau, hatotso like ye discours yahahe, sha walo tsoka djumo tso mlaani, na humtoma manani, na mwone rushto hinu, bahi hende hata wana sozini, kusukutia domo kana, hari pvanu ngapvo loi pénale ya zatilwa ndziani, harumwa Komori, ha sababu hindrini, na nyi mlo harumwa ze Facebook, bo Fardini, bo Barufu, bo Nurdini, bo hata hanyu ntsi pia. Aibu halisi, kutsina ndrongoyo za hwambo Nations Unies, itsodoka na ndo amba ndrongo za wandru walo harumwa Facebook, bo aibu halisi. Kamkaradhi kozi, tsishiya discours yo rudi tsitia, tsishiya rudi tsitia, tsishiya. Baheni wakati, nete mrudi nishiyao, mitsonda ndrongo za nyumeni, za roho hanyu nyi hahe. Yo nde kiasi ya ho pewu, no utsihindru, no ulaba windji ulo ne mwanadamu. Haizo kwezi, wa Komori. Hanyu ntsi pia. Tsiono ama e mwana ma Fardini sadja pvanu, kudjo djana djani mishele, pvanu kami mlemevu. Barenda. Donc, tsika hatsana boka yendeni, na mkaradhi kwezi rilamuhe, wa Komori hasontsi pia. Ba tsiono ya intervention yafanyiwa harumwa, ntsaka weshela ilo hambwa sheni hindrini, sha yakaya ne mwananyasi Docteur Zile, Mwenyezi Mungu adjumhafadhwi, na mze wahatru, Hadji Ibrahima Sheha, na ne mwananyasi Fahardin, na ne mze wahatru Sheha Muhammad pvanu, na ne mze wahatru, mze militaire, na ne mwanamshe wahatru mdzadze, ikao mengoni mwa wadzadze, wamba wadzadze wa Irumi, na ne mwanamshe wahatru Zaituni, harumwa umdji wa Marseille. Haizo kwezi, intervention wakondo waifanya, ikao kedja djibaze harumwa ndrongo tsondo tsokado udzima. Ngarandzo rambiye owananyasi hau rizidi uwambiya ukaya kapvana ndrongo ndjema, hama nde ka ndrongo pvadzima. Na namkaradhi kwezi, wandru walo mwana calcul wa titi. Oka pvanu ngamwandzo Azali arohe, sha nge pvilo ndo calcul namna ndjoka hundra mbapvi hanu kadha, riyaune Komori. Rele okaya, haini wakati Azali Assoumani adjo roha pvala, yawe Komori ngedjo basauha. Na ngamkazo mhono wahangu, ngamdjo mkaza maudu mtsemone. Hau pvadje mndru yapvo, yadjadja lauze, yambe ngutsofanya mbapvi, natsofanya mfano, wezo kukolo Azali Assoumani yafanyao. Natsolauza be nguziyo wandru, watsifanye maandamano djeli yazifanyao. Mtsemone zidodji. Donc, namkaradhi rike pvadzima, rele okaya, ye objectif yahatru rilwani yo ne dictateur, assassin, criminel, Azali Assoumani wayi, eka rishindi ritsomtowa. Wallahi, ntsina hata, ntsina hata mba hadje tsoka yantsi yamba ano ndo udjo dja yapvo. Neka sontsi pia ridjiya harumwa ze nia zahatru. Neze roho zahatru kamwe mwatru ridjidébarrasser ne le bungu lila. La ndjiya wandru, la zaini wandru, shetwani, ni bin mapuzi. Yapvo haini wakati Azali Assoumani adjo roha, e Komori ngedjo basauha. Ngedjo basauha. Sha ngamzidi na mbokana kweli. Uzade wa haini. Pvanu, Mnyezi Mungu nguromorika ushindzi. Ngapvwadjo amba izo. Ngapvwadjo amba Mnyezi Mungu nguromorika ushindzi. Sha ngamsubuti mwambeni ukana, eka twabiya nda inu nazidi uromorika ushindzi. Esa, ngamwonao ukaya, wandru rakasina wontsi pia, wesa waswili harumwa hawa na daraja yokaya, ngwambao ukaya mbose keri nde nde rale mbapvi. Epvanu nyi wandru haswa mwaka Farantsa na nyi mlo Farantsa, sababu ndri nyi mlonje ne Komori, utsula tronçonneuse, hau yaula marteau-piqueur, hau yaula mnagari, yenda ndo fanya hazi, ona merwe hila, hau yenda kaza duka, sha mtso hamlemele, le giri, le hezi hazi za sirikali, epvanu ngamdjo conseiller Komori, conseiller Komori uli bwana lingapi? Rali zihwi mengo miraru. Zihwi mengo miraru, ngapvo wali zihwi mengo miraru. Walo conseiller la présidence hata waswili ezi midjana zo kwatsu waswili. Kepvanu eka mdru one muhima ya Mkomori. Eka mdru one muhima ya Mkomori, wazee wahatru, wababa hatru, waswada nyuma kaze miharuma. Pvoko, heni mdru enda kantsi ubandani, heni mdru ona tabu yontsi pia yetso la hula hadja. Bo mbaba ne mwana ngurinwa, bo mbaba nge sumo badiri, bo mbaba nge, zinu ngo zinu zontsi pia. Zinu ngo za msababisheni mwele ukaya, besho ngoli wazi wi madjana, eke Komori nde helila, eke we wasaya. Eka ye mdru nge mdzima ufanyo hazi, yapvo ketsina mradi, esa pvo ezidjo udjiri, ndo ukaya, mradi, ezidjo udjiri ndo ukaya, ye mdzima ufanyo hazi, ngedjo kobidi ya contribuer harumwa eshiwi watsofanya hazi. Amgwana rinamuhe, ha taratibu ya ukaya, hena mdru, yelewe ukaya, pvanu, daula, pvaho walo serikalini. Sabu, ipvo ngamtsukirelewa kwezi wa Komori, wano kana Azali hadja hatowa, wa windji, wano waka muhazini ya sirikali. Hawatowa wakandza djezo msahara wahe. Wakahandza yarengeze mishahara yahe mabi, mubini, ikao ndo wamwimiliyao. Haizo kwezi namkaradhi, relewe, rende harumwa sens ya ukaya maudu, e Komori yahidja zo rihutadjiyao, ndo ukaya pvake daula idjoka ya sharia, pvake daula idjoka ya sharia, kiasi ya ukaya, e mwana hata ulo Farantsa, udjoka na tabu nena mwananya harumwa Farantsa, hau udjo zimiwa mali ni mwananya, yadjuwe, yende harumwa Komori, harumwa daula ya Komori, harumwa mahakama ya Komori, yasaisisse ze structures, les instances pvoko ndo zilio compétentes à la matière, ahwandza bo Mngu ahipvendza, wahundre ze haki zahawo. Si udjofanya ndrongo dja izo. Ze daula udjofanya ndrongo dja izo. Pvanu ntsi ndo wazokana, eza ura Maître Larifou Komori juzi, ya eze élections za 2019, hafanya plainte hunu Farantsa. Watsozi djonga rumwambia ukana ngapvo ma juges wadjuha rangu Farantsa, wenda hata Maore, ha sababu nde suala yahe mwananyasi Bapale, yarolwa hitswa dans des conditions inhumaines, yarudi yadzihwa na moyo, ha namna pvoko karidja paro ona twabia dja zila. Haizo déjà, yo suala pvoko nge bila sontsi pia relewe ukaya, e ndrongo dja izo kwezi watukufu, pvoko nde zidjiriwa harumwa Komori, mwanadamu yarolwa hitswa, yarolwa hitswa, yadzihwa, yatorturewa, yenda dzihwa na moyo, pvatsina hata mba kafani tsoka yontsi. Nge yapvo, daula dja yo kwezi watukufu. Ayo daula, e mwanadamu ulo harumwa shehitswa sha kiufaume shahe daula, o mwanadamu kana suku tende tengo nende ado imerongowa. Ewala katsuelewa ukana, wandru yema ya wawo se warongozao Nations Unies, watsoka humwona daba, daba, adui mubin. Yapvo ndo mba pvanu ukondo ya swi. Ezo kwezi, naresheleye, nartsi motso ndo mwambia ukana. Ewe, ewe ngamwandzo mali hakuu, وتحب المال حبا جما. Ngamwandzo mali hakuu ntsodo. Ewe, ewe, ndasi Mwenyezi Mungu arambia ukana, mrabe nini, ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Mpaka msamahede, mbura makaburi. Ndo mdjohelewa ukaya pvala kweli, mkaya harumwa hatwari. Watukufu, amma bweni histoire na ishiya. Histoire iyo, wangaliye ye imani ya mwanadamu ro Mwenyezi Mungu. Pvaka mwanadamu, Muislamu, tajiri, haka udjihundra harumwa yentsi ya Belgique. E mwanadamu uwo, hahundrana na problème ya swiha, ya santé. Harengwa hadmetewa aux urgences. Bahi pvo yapvewa aux urgences, hende hakaula hata dans le coma. Hametewa ze oxygène na kadha na kadha, mwanadamu ola hende hata Mwenyezi Mungu hamredjeza duniani. Bahi pvo hamredjeza duniani, yadja yapvona yaroha ndo zahe. Here wa facture wakana nge bidi yalipve pvahanu, bo sema neka nge mweshelewo ndro, équivalent ya 8000 euros. Bahi pvo yangaliye facture ila, hashemeza zililo, hamba, wandru wamwimbilwa hamba, bo mze, subiri, yepvanu za hundreri, pvapvanu zinga utaratibu, ngodjo djwandja nde waone ma assistance sociale, wadjo usaidia kadha na kadha, hadjuse matso wangaliya. Hamba, ya mafikiri nge ngamwelewao, izo nelewao. Pvweka pvanu, ema oxygène mwanika za ntsunga pvina kapvanu na kamrofiya. Ya facture ida inu, na ya oxygène ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngamuyashena usiku ndja paro ilipva 5 euros inu. Ndja paro ilipva 5 euros inu. Donc, kapvana ndrongo ndjema watukufu, hama ndeka mwanadamu nge reconnaissant ho djumwa ze neema za Mwenyezi Mungu. Haizo, karina uparo wapva nafasi, emafudjari pvoko ndo wadhulumu we Komori, sababu ya mwishiya suku itadongo kana ya ndovumbua, e suala he Covid-19. Epvo kweli, ze mémoire za Wakomori zisa zilawa. Sha, nge tsindja harara, tsindja harara ngamsukutiza be. Esala ngosi kuna ne mna fudjari, e mna fudjari wona wamba, Ola motro ola mlitsudja ola yadja Marseille na Nice. Namnesheleze simu yahe. Mwidzi wa madja vishe simu pvale yahe ombani. Idrisi. Na hira kwa tsu kwa, kani mwambioni wana watu. Bilisa. Na kwa tsu nane Bilisa. Na kwa tsu nane Bilisa yetsi promene harumwa Farantsa. Yaka kadjona mdru mvura mchena mbeye. Yadjidjuwa dabahe, pvanu kavuru mchana mbe, wallahi. Ngodjo pvona na fanyilwa avertissement, sha kuna fungwa. Pvanu mana lo waharende. Pvanu problème de kahwale ve mdru, seka uhibi mdru. Yapvo ngodjo nende wa considérer ukana pvadjina enlèvement, na séquestration, na kadha na kadha, na te qualifiéwa, na cas ya terroriste. Sheka mdru urenda na yimi tsi djona, mshafu djona. Yenda kauli wazi 25, yasubuti yakaukandza harumwa sheria sha daula, yadjizinisa no ritoma manani, kamwe mpatsa mvuru mchena mbe, hadjidjuwa dabahi, dawa problème ya dawu kwezi. Bahi ngamsubutini mwambe ukana nangu hentsu na one motro redjendeleya, harumwa Farantsa, tsamba, riruka fanga muamini ukana msaidiye, Belu, nane mabi wala za sheihani wontsi pia, ngwadjo ensha harumwa raha. Msubuti nizambe, kami mharo kana ngwadjo ensha harumwa raha. Neka wadjo ensha harumwa raha. Yapvo, ya madjinga mane watukufu. Yapvo madjinga mane. Hayizo kwezi namkaradhi, rira tsu hararu onuo, emabi wana karundu batirwa, ruwa Parisa, beshwa kafe ya madja mno. Para wandru wadje hunu. Para wandru wadje hunu. Ewa. Amdje hunu. Ali, ngari déplacé orende, kwa maplasi ni hatru ngwesenga ho, wesawa, ele wakana Eurongo, eurongo. Sha ngamtsaho. Sha tsi djome ya kwezi, kwa tsoge djao. Shukran. Test. Dauzu. Atu katsina treble. Ende. Ende. Test. Dauzu. Ewa. Nyura madji swafi. Ayi. Etutori ifu. Etutori ifu. Allô? Balata na djo wona bala msasa. Ende. Ewa. Etutori ifu. Ende. Test. Ça y est, c'est bon. Ewa. Test. C'est un mot. Ewa, ewa. Amani na mdru wawo, ye mvua ngayiri tabisha oleo. Ngamonao, ye mahala rafanya ye installation yadjo bidi kene hulo ye maandamano sha. Ngwadjo idari djari bwana ye mvua ngala, ngadjo ufanyile ye maandamano pvanu. Besha, mrunga unole djuwa, sha nungo wa hara kwa mvua ngadjo rudire djei. Amu ngwe, si hali yapvo ngadjo bura iha. Ili ridjo wahiri, ritimizie programu yahatru. Amu ngwe, Wakomori, hayina pvahanu mridungao, yanu nde maandamano ya 130 no mwedja wa fikiri. Ngamdjo pare mwanama Fahari yadje ya tala zuzu mbapvi, kabla ya udjo enda na barnamaji. Mwanama Fahari kalidje urenge mbapvi ubuweledji, haukaya ze ntsu zinu kudja renga fuvu pvanu. Ili ubesa uwe mbapvi, ya nora mbapvi baridi mwanama Fahari. Shukran. Voilà, watukufu, hama nde namna wekaya ngammonao, isari waswili harumwa e Place de la République. Hari anu ngwarao. Yapvo, ika muhimu hauka, ridomonesani yauka ema watwaniya wa Komori waikayao ngwasikitihao ne zidjiriyo. Waisa wende na uwaswili harumwa e Place de la République. Kama la ada hama nde namna waikayao rizamba yauka raide ze mfiya ngezidjao karina ubuliya wanadamu wanu wasidjini ye ntsi yahatru he namna inu. Owanama watukufu walona ze hutuba kirasmi wadjo uzonesa pvanu. Eze twabiya mbungufu, za kishafu, za kijinga, za kilaba waikayao zionesiwa ni Assoumani Azali, ndaye na ele tengwe ya libali ya hwenda o Nations Unies, Yenda yakaukalanti za drapeau za wandru. Yenda yabamba emakosha raba. Yenda yatsuka udjuwa pvala hala wayamedjo wa Komori wontsi piya. Hayina mndru kutsotsaha mndru mdjeni yarifasirize uka, epvale mwendza shonga yalawa harumwa entsi yahatru. Epvale luha kaurongowa ila nde luha yo hanyu, uka ila tsi nde ya Shikomori wala tsi nde Shizungu luho shishiyo. Hawenge, e aibu, ndo wa Komori wadungana na yeye. Wakati wa Barack Obama, yakwenda harongowa basi mndru onesiwa e geste, ne posture namna yatsuka uhima. Neka namna yatsuka ulazimi yarongowe. Hauka Obama ola, kadjasoma ze ndrongoo zontsi piya. Sha ngapvo namna ya usoma, owadjisi wa uso ze ndrongoo izo. Ngapvo namna ya uvaya, owandru waikayao ndo wadjuwao enamna ya bidi mndru yavaye harumwa cérémonie kadha. Ngapvo enamna ya hwenda. Ngapvo e protocole. Sha habala upatufu, no udjufumu wo. Pvanu enge pvwaka caméra, imdungao, 24 sur 24, ngamdjuwa ya ukana pvala hatsodjo lalikwa pvahanu, eya mlalika rahe dja kantsi, aisa habale ze mbiyo akantsi. Wandru wandjiyao pvahanu, ola yabidi yandjiye yamwambiye ukana djiya pvaho, wotsodjo mundra haisa hatrende handjiya. She bahati ya mundra na pvoka, owandru kwado filme, e comportement yahe. Sha pvanu inu riwono, o usiku yadja hunu, harumwa e conférence yahe, epe, yaroha pvondze ho salini, hayina mndru yamwona kutsuenda mlauliya, ngwandzo ike kumrongozo na pvala hadungana na wandru. Apvo nge rikandza rimwambiyeni ya uka, eni yatsuwahi yaona, o msiba ndo wa leo wadjiri Komori. Eza djiri leo Komori ndi nyuma dja pvanu na kabula. Eza djiri Komori, ola mna fudjari wendze kiburi, wamba kamaliso yevu. Hadjuha yapvo, ari hala ufanya passation de service. Harenge ze mali zo la duwani hende zahe, arumia djangu reme ola koti, wandru wafanya gato ni twa wata mbahuma. Idjangu alipasuwao, basi, tsi partage, hayina mndru nangaliye e video iyo. Comportement pvoko, hayina mfundi, hayina mwanadamu Isilamu. Uangaliwe, basi ze commentaire, izo ndezidjo mvumba misani. Ngapvo ya commentaire yamba ukana, hayi, e pvanu wandawala wandru wambilwao. E mwana wangu eka hundru bayi nge maha mitsanu mtsu mine kitsena na do mlise namna inu ke juzi. Na mtsu angale comportement ilo yapvo, ngamdjo hundra wandawala wandru tsi bure, e ntsi ya zingamani. Nguliso mndru mdjomba bani hahe, amsingare mna mhono, kwadja mzane mtsu djo wala de mndru mshe ndopvi. Ewe mndru mshe wa wandru. E mndru mmaho katsi uhwambiya ukana baki, etsi nde mwana mmaho, etsi nde wandru wa mdji, etsi nde wandru wa mrayani. Ngotso bala mbiyo tso mhunga wale wabwe hana uliso gato utsodjuwa nalifanya ni ndopvi. Kutsudjuwa we eka mali ngu uliso gato. Hau e mdjomba wala ngu uliso gato, we mndru hindri ya uliso gato. Pvanu, wandru wangaliya, ola diwani, wafanya ndrongoo hindri. Pvanu ngasina wandru ola diwani, sha ngapvo wakati ridjo ka umwambiyani, izo mtso uzidjuwa. Ola diwani, mwishiyao kamali ya dose kuwa no umba. Sha hata mpaka nde apvasa kadja tsaha samaha. O ulaba kamaliso efu ya wamba juzi. Ya uka kana uwaza mahakama, enga ila tsi irumao ni wanadamu, enga tsi ndo kanga rumao ni mazumbi. Enga ila nge rumao ni wanadamu, zeno kamali yamba ukana, nyi tsi ma journaliste na mwendesani. Yarudi yambe ukana mna haramu djo likaza ndrabo ntsi na udo linda sirikali ya umahakama, efasira pvala, katsu reconnaisse entsi ya irumao, engeri kana wanadamu wadjwamba ha. Wanu ndo huviriliyao, e utsodjo para wandru wadjo wahufilme waishiye marabi ya uyatowao, uridwa mina mdjo mwendeza nyumba nyi tsi ma journaliste. Owendza shonga ndo wabaki waka utimizi izo yakahamba, sha watsudjo wamba na rudjo rendza tu pvanu waya isa ilatsi. Awe nge, eze twabiya zila, zila twabiya za kishenzi, zila twabiya za kipede, eze twabiya za djiriso la diwani leo. Sha ngamwambiya wanu, nyi wanazidjana mlo la diwani mfanya hazi pvanu. Mdo djuwa pvaka mtsuna ro mwambiyani. Nyi watoto mlo la diwani, enamna mliyo nganyi hama pvola, wala ndo wadjomba hanyu, au ndo watsatsa hanyu, au ndo wanashe hanyu walolwao. Wanu watriya tsimbo la I love you, wondo msiba wadjiri, watriya tsimbo la I love you la mzade Mndzuwani. Ele longa pvafanyiwao. Passation de service, ngamwendo mwatre matsimbo ya mahaba mdo lisana wakato. Ngamwona mala ra wasili wa Komori, twabiya hama ndizo ialani. Zipvelulwa djau. Na nyi ngari wanao ha msiba. Ndo habari wandru watibwana yona undja mndru. Iyo nde ya iqabu. Djana nyontsi piya mwishiya. Vite fait, uhusu Abdelhamid Kishki. Uwo mwengoni mwa mafundi wahuu wa ulemenguni, ikayao haka Misri. Efundi uwo katsaka uwazamba mndru duniani, ekati ndo tswambe za kweli. Basi e hadisi ila, o wanafiki, au kawala wanafiki wakahamba ukana, mtsido vumbuwa, mndru ya isa hafa, ba uwa isa hawaswili Mngu. Emwambe ni mtike tishoni mwasoma hindri. Koko mtsoda mwishiya kalimati mamdi bala mwendza nyundo mdru amba msoma. E hadisi yamba ukana, اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويه. Na mvumbuwe ze ndjema zaho wafu wahanyu, mtsatsaze zembi. Yapvo iyo nde lugha. Sha wapvo ngapvo mbapvi wambao المراد. Eyinu ikazao nesa hindri, au المقصود. Eyinu nge kusudiao hindri, ngapvo sababu nuzulu na izo. Basi hamba ukana, eze ndjema zaho wandru rambwa rido zivumbuwa ritsatsaze zembi, uwo mndru yawelewa, yafanya mna ereri. Sha tsi nde mndru yadjipvenuwa utafanya uredo haina mbi ya zilo ya haraya, basi mtrume inde ya pvili mo matsuwa hima kantsi mashile ya pvili. Namba ukana اذكروا مأساة الفاجر, na mvumbuwe zembi zahe marenda nayi. لكي يحذره الناس, ili wanadamu watahadhari mndru woyi. Na mwishiyo wandru wambao ngwapvaizao wandru. Na mwishiyo wandru wambari wana walimu, wazihirao wandru. Ya wandru wamada wandru wamba, izo na bobo, ila djindru djidjinga. Ola katsudjuwa ndo wadjalo wamba ari ngudjo uzihiri, ngudjo ufanya damu ni kama lala we hangamize ufe. Ola katsudjuwa hata haha yanda hubi, tsola enda mangudjo ubali yenda utaru mapviyo. Wandru wamada wandru watahadharisha. Basi Sheikh Kishki, rahmatullahi alayhi. Eze kweli yakauzamba wakati yamba nguro angamani, waguriziwa mbwao, embwa itswenda imkanati za djau, ikaumwangalia. Na iyo mbwao ko, owa Misri wamba, weye ka ulwa hafu, wafanyiha djanaza ngedjo uta balibali. Basi yamba iyo kedja tso mdenda ndrongo. Basi yamba ukana nyi maulamau, nyi maulamau mdungo hamba ukana na mreti mvumbuwe ze ndjema zaho wafu wahatru. E mtsoda za ritwa mo prison riula warifu, ramba karina urara Komoro na nyasi wale mwa mizinga. Kamdjamba ndrongo. Sha wo maudu sufa idjihadi wadjo ufa, wadje wabuhe wandru wambe, na mvumbuwe ze ndjema zaho wafu wahanyu, e mwambe nuka we mfu wahangu ndopvi za handani. E mwambe nuka we mfu wahangu ndopvi. Djakiri ka we mfu wa Bashir Rafidi. Juzi waka wana tumba na wana mihunga, wadubu Facebook, waniso umba no tapala. Ama wana buzi wa hama, ya uka. Kanyi mashadu, kanyi mashadu, kanyi mashadu. Tsimwelezani. Ya ukana, tsirumiza o wandru waho mpira, tsirumiza o wandru wahe madjimbo, warisaidiye baba ni si wa Komori sontsi. Ewa narumiza o watsoudjuwa mangapvi ya mausonda huminga juzi ya maulama. Bashir Rafidi, haina djumwa ngurongo mikiro, yamba ngusomeso, yamba ngusomeso dini, yamba ngusomeso amani, nguparo wandru harumwa usalama. Mwenyezi Mungu hamba ukana, قل يا أهل الكتاب تعالوا, na mdje, إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نشرك. Na mdje, mdje mielewe zidjo urifa isontsi piya mtsishirikishe mndru na Mwenyezi Mungu. Basi différence bo wana tumba, no wana buzi mwaka ura umba Facebook mwandzo mteze Docteur Shami. E différence ya Bashir Rafidi na Docteur Shami. Wanu wa waili wasomo, eza hamdjo ukana, Docteur Shami hasome ya Misiri. Kapvatsi mwanadamu udjoka Komori ngwandzo yasome dini ya kiislamu, yabe ngudjo Farantsa yadje yaisome. Enda mwa ukweli. Kapvatsi udjoka ntsa asome dini yadje yabwara isome Sorbonne, ndatse sinema. Wandzo yasome dini ngudjo enda Jamiat al-Azhar. Wandzo yasome dini ngudjo enda Jamiat Islamia. Wandzo yasome dini ngudjo enda Jamiat Umm al-Qura. Ngudjo enda Jamiat Ifriqiya. Ngudjo enda Baghdad. Ngudjo enda Egypte. Ngudjo enda Arabie Saoudite. Sha kana udja Sorbonne. Yadje yasome siwani wandru waikayao, watsunga usoma mba traduction, wandru wamba c'est l'islam. Ngafikiri Sorbonne wadjo mwambiyani ukana al-hijabu inu farudh. Halafu udjo wambe usoma dini hunu. Ngafikiri uka Sorbonne ngudjo wamba mndru tsi ndrongo za riba. Ngafikiri uka ngudjo somesiwa Sorbonne ndrongo za ijtihadi. Wadjo msomesani ya ukana, enda mba iza ziungo zaho, enda zire mtsone kapvatsi problème. Nezi tsole mbele ya za saboti, izo ndizo wadjo msomani. Wo umbuli yani liberté ya fasadi. Ama nge, sikandari mwambiyani ukana différence. Tsina ukana mndru ende ngena madjiyo. Haina mndru usomeso harumwa likoli ya kiislamu Farantsa pvanu, uwo fonctionnaire d'État, uwo ngusomeso izo wa Farantsa wambao, sha katsusomesa izo usilamu wandzao. Basi ye différence ya Docteur Shami na wayi Bashir Rafidi wayi, donc Docteur Shami hasoma usilamu iho wandru wa usomao montsi. Hasoma usilamu nge mahala ni hule nge imamu dini. Hasoma usilamu sho Japon yaliyo ya Londres. Harenge mwezi wa kamili, kadjaka amba mimi sha hangu ndo hazini. Sha haka ufanya darasa ya tafsiri. Yatrilwa, hata pvatrilwa bidon pvala. Mafura kwadjapuza, wala gaza kwadjapuza, sha kwadjapuza. Ngasi pvanu Place de la République, ye omotori wende na uzimiha, katsudjuwa sababu nini wa imati hali yapvo, ngadjo ureprene ye barnamaji, apvo ngwe mtsi shangaye hakuu. Ngapvo mvua pvanu Place de la République ngayitambishao kabisa. Ridjamba pvahanu pvanu ribwandaya, de mana monao, shiwandza ititi kabisa. Ukaya ritsawa mvua, ridja ribwandaya pvahanu pvanu wa imma, ye barnamaji ngayidjo hendelea, insha Allah. Apvo ngwe mtsikena harara. Ngamdjo udunga ngao ha ngao. Ye maandamano yaho mfumo wa 131 rangu pvanu Place de la République hunu Paris, pvamwedja ne collectif ya Paris. Yapvo ngwe, riundihane mwananyasi Ustadh Fahardini yendelea na uonesa ufujari wahe mafujari izo zidjiriyo iho Komori. Apvo ngwe, tsi hali yapvo ye technique, ngwadjo uredjeza ye micro, ili riredjeyi ye programme. Haizo, ngaridjo enda na utimizi, rimwambieni ye ukana, owa Komori kamili randzi lo usiku wa leo, nge lazimu yo wadjuwe ya ukana, karitsutsaha mdru yende yarenge ziyo za duniani ya zinu vingu basi. Ngarandzao mdru ye mabititi yadjo usoma sha yarumiye. Yapvo ngamtimizi nambe ukana, si wa Komori, rabalighi, ritsowa mezi, randzao entsi yatru ike ntsi ndjema. Ngarishukuriao Docteur Shami, ba izo yasoma hazamba, aharamisha eza haramu, ahalalisha eza halali. Sha tsi nde mdru yende amba asomo, yadja yabaki, yatsodo enda ze djumwa yende yasomesa ni wariyali, yo amba izo wazungu wandzo wambe, yadiwaze ntsi yahe. Nasi ramba ukana, ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن. Kutsidiwaze haho pvaho le fumbo la haho. Awe nge, iwandru mumbao, si wa Komori ridjuwa emwendza irudi ne ntsi yahatru. Eka mbonao leo, rane djadja pvanu, ngapvo wa Komori tsena wenda warenga mwananyao, wamuwa, watrele gari mro. Yapvo ngwadjo amba wala wadjinga sha kwana udjuwa ukana, emana wadjo ufanya izo, inu balbala yandzo itrilwa no wandru wa Azali, ili ridjo kipe emahadisi yahe, o wandru wadjibwanao, rimre ntiti rakili, sha pvo, katsudjuwa izo randzao, au kasisi karina uparo djomba nafasi. Haizo rikandza rimwambieni nyi wa Komori ya ukana, o wandzo yaumbe yaumbe. Ngapvo wanadamu tsa wanu, wandra wamba ngwao daula haki, tsiparani wana majuzi, wanambia ukana, wanu wapvo wandru wamba ngwao daula haki na tsomadoni. O wandru wao matsodja wakati pvanu, warantsi Azali, warantsi Belu, warantsi Kiki, warantsi Usufa Idjihadi, wakantsi aina kati Fakhari na Docteur Shami. Na ela arifu no wananya wadjo ufanya mna direct, wado wandjia, wado djibu. Epvanu, nganye daula ya haki, kamtsi izo ngarizidjuwao. Epvanu nganye Azali, kamtsi ba kamtsuna mhama wa djibelu wa mamdafi. Epvanu nganye opposition, kamtsi. Epvanu nganye wandru hindri, apvo msamdende ha wanafiki. Na Mnyezi Mungu hamba, إن المنافقين إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Mdende ha wanafiki, kamtsi daula haki, kamtsi opposition, kamtsi wandru walo Azali, apvo msamdende ha wanafiki. Sha namna mhamdjibaluwe, mrantsi Azali. Mdje mna mwe mwangariye daula haki. Au mrantsi daula haki mdjibaluwe usoni mwa Azali. Mrantsi hamba nganyi, kamtsudjibiwa na apvo kamtsulapviza wandru wakati ndo wandru wahe daula haki. Almuradi apvo, mweleza ukanyi mainyora. Kamtsina ilo itswani hanyu. Nyi wandru mtsodjo ufanya direct Bakari Rongo, mwende mwarenge Mungu we. Ndo amba kamdjibu ya, eka mdjibu ya hindri pvo. O msoma ni watsodjo lidjibu ngadjuze nini. Izo nahamba pvanu za Docteur Shami. E ilimi yasoma haisomesa. والعصر. Mnyezi Mungu haka ulapva ne zama. إن الإنسان لفي خسر. Wanadamu ngwao harumwa upotevu wontsi pia. إلا الذين آمنوا, ba ndo wandru waamini, وعملوا الصالحات, warendao zema, وتواصوا بالحق, wausiyanao ndrongoo ndjema. E Docteur Shami kawadahu, na mdjomba haho. Docteur, na, tibena ba Docteur Shami. Wandru woni mwatsaho, ba wone uno nasi. E Bashir Rafini kawadahu, na mdjomba haho, Supa Jihadi. Ubuliya djomba haho, ubuliya e mafundi waho, walitafadhizi ze ntsi, wausiye. Baramba ukana, na mdo usiyana, harumwa ndrongoo za kheri. Na mdo usiyana ndrongoo za kheri. Apvo nge, kalina uma nafasi bo Bashir Rafini. Ba ngondo wado ni mwa ze mali zaho wa Komori, na kutsufanya hata ndrongoo. Yende ya mufti. Mufti nge yawo kutswaliwa na magari ya Komori. Na izo yabidi ya zame katsuzamba. Ya riba wila o, fundi Abubakar o Salman Isa naye. Ya riba iri yadi ulipva oyo. Oka iyo ulipva. Na u orienter société ya Komori. Ulipvwa mapesa yao. Ele gari ilo hunikiwa. E biro iyo hunikiwa. Eke pvadjiri ndrongoo tsiyo namna inu ufanye déclaration ya muftora. Yo hamba Darul Ifta hautowe fatawa. Yele fasiri yapvo ulo yapvo. Ewa nomba usikiza bo fundi Abubakar kwatsuwambiye mana ulo yapvo. Yo aibu. Kudja nome wa mufti ulo amba mwezi woneha. Haina mndru ngena telefoni, ngudjuwa usiku wahe swahili. Haizo watukufu, tsokandza nimbeluliyeni mbapvi, ba, ndzaze shetwani, mwaza ibulisa hamba, hari ritsambaze. Ba ritsembeleya wote watukufu, kairi ritsembeleya upande unu kwezi watukufu. Na mdja ritsembeleya upande unu. Shele mdzadze shetwani, mwaza Azali bapvo. Kufikiri karidjadja. Baba dungena mapitsi huni ya dungwamba. Na mtsambaze weza shonga wa, weza shonga na wene mdru maho, wado uja shonga na nisho maji, wado uja shonga. Haizo watukufu. Tsihale pvanu. Tsihale pvanu. Ngaridjoenda na hadisa, manifestation yahatru. Na mshukuru yani ha mara ya saya. Itangwa djitukufu, mamira ni mambia wali. Haina shiyo wasoma, isho kashizo hufai. Firauna ngasomo. Namkana madoktora, namkana masteri, namkana izo kesina ba habari sisa pvasa. Karitsitsaha madiploma pvasa. Karandzamba mititi mradjo usoma, ya irumiye, ya isomese, ya amrishe ndjema, ya harazemi, zelizo liandzao. Sha karitsitsaha makarito. Na madiplome yatsona mana. Ba o wandru wazaliya wanome, itsoka natsi ramba entsi ngendo nayi, ngende harenge mavoyous na masauvages yadja wanike ntsi. Mahamada Husaini haka itsandra ya hasisi dzaha. Likamba djaye wa Ahmada Shafi bo wadja wanikiwa mlasahe ngodo waregeze. Ni undru wena shonga raha na ebo djaye wa Ahmada Shafi yo kwa mbali. Edongo ya madongo tsodare ko wanaho. Wanashe waho ne wafunge. Etwaidi, ulatsi msaada wa makontsi, hau mbe, hau mapesa, wenda watiyo mdjini walaya. Sha ye djumwa, ngopvuwe majeshi wende wangamize wadzadze aho bo djaye wa Ahmada Shafi. Owadzadze ne, owanazidjana watiti wana wende watokazi. Ele dhambi watoto wa Kwambani, wana watiti, no wadzadze wala warenda ndrongo ndazili bo djaye. Eka Azali yo uhuwaza, amu ulabi eka yatodja ya sadji no mdji wahe namna ila. Sha pvanu tsimwambiye, nyimba iza wandru matikiza Azali piya, pvanu Salpierre. Nyimba iza Salpierre, Azali yatsimwa mdari yaniyo henda. Awenge, ngaridjoenda, harumwa dakika ntsashi pvanu, ripareni, ritsengele pvanu, djeri yezele djimbo la twaifa, bari dja karina urudi pvanu. Pvanu watsatsaza sha pvanu mwandza budja. Kadjala leda la woiho yakaya hada ngusha iho mdru wa utsa udjuwa sha pvo watsatsaza ino mtsizi djuwe bo wa Komori. Sha pvanu ngapvo wandru wa mdunga. Pvanu marehemu Taki, anda dungana na wandru. Wakati yenda lisiwe mna dalao. Apvo akada ina wandru. Nano wandru wadungana ni mdru wa uto wastini. Apvo wandru wamba, izo kazamba, izo kazamba. Ye mwambia nindo. Pvanu karidja wanu karongo wao si utwalia. Ndugu amba ukana kapvatsi ndzito upa, kapvatsi ndzito, na mndike habari wao ngapvo ndo dashioni watsusoma. Sha nyinyi, kamdjadja razi, kamdjama baka mdasoma hini. Ndutsuwa uombele ya mfaume, yafe haraka, yangamiye, ili owandru walo wipvande djuma si waenshi ha amani na usalama. Iyo ndiyo ndo ko uombele ya hilaku. اللهم أهلكه كما أهلكت عاد وثمود. Izo ndo wozahe. Ye mwambeni mtsana shioni ndo. Na mdase babanu. Wandru pia waudjuwa uka wawade, sha wandru pia kwatsoka madoktera. Wandru pia waudjuwa uka maisilamu, sha wandru pia kwatsoka mafundi. Wandru pia waudjuwa upashia gari, sha wontsi pia kwatsodjuwa ubalia. Eba na mtausa tu wa mahindi bo wa siku wandru wakaenda shioni. Mwadjuha mwenda mwadiso ibezi tafu ne zenazi. Mwenda zo nda soma wadje wamwambia ni ukana, tsinikuwa droit. Eke mfaume wa ingudhuru wandru, kuhibiyo wandru. Yapvo ngamina haki, omwando nini mombele Mnyezi Mngu ya mwokowe. Basi mndru amba ukana, اللهم أصلح ولاة أمورنا. Unaswilihishe e comportement yaho wafaume wahatru. Sheka wale Shambwani dja Azali na Bashari na sisi. Mndru amba Mnyezi Mngu na wangamize, utsibakishe hata mdzima. رب لا تذر. Allô. Haizo, kayitengele ba wewe, imeta shoka we, itsi djwa pvanu wasurumene ba, heno sikoso djamberi, itsi rongowe. Kamdena nukuba ife. Itsone miko. Allô. Kayiriri itsengele, ripréparé, randise. Mwambie de seba one kemdu kena rukuba inge harumwa izini mndru ya usiku. Ende yale yale kenge na rukuba. Opate, mdatsi, mdatsi, ya, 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 masibutana. Haizo, watukufu, kayiriri itsengele pvanu djari yezele, djimbo la twaifa. Riwabeze dua, riwabeze dua. Ba wendji wakamba kwana hwenda nangwa mmona wezi wahundra orti se twamaya. Inu bwana waikaya wandru walo pvanu, inu taufiki min indillahi wadje wahara zembi. Inu taufiki min indillahi wadje wahara zembi. Wapvuwa mavwayu, wende washe imani harumwa mabavu yahatru, ili riyamfilihe neze imani. Allô ? Ça va ? Kwa kawaida ile ya tongo wa bili bili, je, pili, sha. Kairi tsengele, allô. Djeri hezele, ewa. Djimbo la twaifa. Nari heze, aringa. Allô, allô, allô. Allô, allô. C'est bon. Allô, allô. Aya, natsengele, kosi wa kuku, natsengele, ele djimbo la twaifa. Allô. Kamwambiye délégation, rare djanisele djimbo la twaifa, délégation ya dungana na Azali. Nkaka mdjanga bida iho, kamsoko bori na mbira unu, mpaka sina mbaza makoshi, djeni mnikeni, mwende mwende mwamba djani nahe. Allô. Be makoshi Azali ya baba yala, yala ya kwashe wentsi. Irudi rimnikeni ba iza drapeau bo wendza shonga, ba hakika kwani nyoru wendza shonga. Tsi nde luha, tsi nde levao, tsi nde drapeau, katsina marongo ya hentsi yahatru. Ye président wa dani uyelewa ye discours ila ukaba nuka tsaho wa Januari kusizizi, ukaida tsi shizungu. Haina ndjali koli kutoka shila tushizu. Namdjaliye zela djumwa la twaifa, s'il vous plaît. Namuhime dingoni mwe drapeau. Mesho wandru ngwadjo uredjei. Wandru ngwadjo uredjei. Ambia atu ya préparer pvanu. Ambia atu ya préparer pvanu. Watuma, ari ushindi yao. Wana kutsaho. Lwendelea, lwendelea. Ustadh, lwendelea hata djuka tayari. Hata Athumani yadjuka uregeza ze ala. Wandru bese ngapvo wandru mde mausudi. Hata djuka wendelea neze ala. Kartsurati umwambia ni bawe ndo djori nike sinyi. Yauka. Ngariono haya, iwandru mwazingare ntsi yahatru. Yauka kanu waendao trengweni, wandru rengeza. Hata eze ndola, ngamwona wale pva wandru wali préparé o. Ngejuze mndru enda présenter ntsi ya wandru. Wainga inu ntsi ya ihima. Epvanu mfe matso mrende hadja, emfe mbio. Eyala makoshi na abi, eyala mabuli ya zani madungana na esha nyi wandru wadza shonga tsi bure. Hata drapeau, président madungana na eda kene tse drapeau ya wandru wa dingoni. Etsi ndo watiro mafoto, etsi ndo wadungana naye, wandru wamba eni ya tsi na ivi. Epvanu mziono uda miwa miche kozi watukufu. Riziono. Halafu lelo wala ule shambwani wene ngwalisanao magato. Wandru waume waili ngwalisanao magato na uzingarani mihono, na utina na djo bulalala, na mwabedi wa pvanu ngwambia walitoleo haraka, ra, ra, ra. Amina. Emvua yinu baramba ukana, eka mvua ngesi hao, iyo neema. Mwenyezi Mungu nalitoleo, yatini asizeyo harumwa wandru wanu. Bayinu meumbi. Mwenyezi Mungu yandzanise midji yahatru eka Mngu apvendze, yalitole ze nuhusi, yarangamize ze filiya za mabwayi, wamba ngwendo watsashe midji, na wala witsashiya shari. Kwiyarinike wandru wadjo ura Mwenyezi Mungu. Eka wandru wadjo kaudja baada ya Azali, wadjo wafanye dja Azali, Mngu natsi wawaswilishe eka Mngu apvendze. Mwenyezi Mungu nadjaanliye madhwamana ma opposition. Wadjuwe ze intérêt zahe ntsi randzi kabla ze intérêt personnel. Wakena irudisha ho wana hatru. Wakena irudisha ho wandru wahafa no wafungwa. Watsanganyihe idini ya uni. Ba izo ndizo Mwenyezi Mungu yarambiya ukana eka ritsanganyiha ngudjo rinike za kheri eka Mngu apvendze. Haina mndru yadjaaliwa yaombe dua nande ne djawabu ya unikiwa. Sha enga mu imagineo, enge Marsi bana Mwenyezi Mungu yendo rinika taufiki, eza djoka ziri hundru, na we yatso enda abe mwandzo yake ministri, uwo mzimba, uwo ndza shonga wanu ndo watso trende. Sha inu neema, bora tu kari undana ne ntsi, no wanadamu wala. Sha Mwenyezi Mungu yakandza, yaribe duniya, orantsi weneza, wenele, yala we ibwana mwaha, yenda kausekuwa. Sababu Ikoni, na kamba bala ola, kure ngo place ya Mwinyi Baraka, Muhammad Sula Isilamu. Kutsa daidi Hamada Gazo, kutsa daidi ya Mwinyi Baraka, kutsi huni, kutsi huna. Na radisele tsingo wandru wao, esha bwana. Imara. Kama bo izo ni amini yo, kama bo rafiki tsi ndasi, ngaridjo amba izo ni amini yo. Tsi dja ukwazi. Muna Amina. Sawa, baraka ni ha, utona wati za wa, kwa twa Rwanda pizza, kwa Paris, ra kwa sisi. Bo, ngasi tayari ya hweza le djibu la twaifa. Twende sha tusa, za shetwani muo habari. Isipepeza idadi ukombozi pia. Edaula ivenuwa hasibabu ya edini yatsanganya Ukomoriya. Alikeni kamala, ngamuwendza ya masiwa yetu, wasiwa Komoro damu ndzima, wasiwa Komoro dini ndzima, ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarenea, Mola nde yarisaidiya. Karikeni ya watwaniya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, tangu mwezi 6 yadjire, edaula imenuwa, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Ikeni ya mahaba, ya mahaba, ya upvendza ya masiwa. Azali! Siwa Komori masiwa gani, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi piya ngasi nizo rangu zamani, ima ulozi hali za miono, zinu waliwa mtsanganyiho, waniya zahatru, zinu waliwa mtsanganyiho, waniya zahatru, ridjitowa fidiya, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi tayari si wanantsi wa Komori, lazima riteze damu isipotee. Ungwana ngazinu, siwa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi piya ngasi nizo rangu zamani, ima ulozi hazi za miono, shababi risihana piya, waume na washe, shababi risihana piya, waume na washe, ndo maesha ya usoni, ya harusi wanantsi wa Komori. Azali! Azali! Mpaka daula ya haki! Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngarimbushiriyaoni hairi na baraka, unono na afya. Ike nganyi harumwa amani, naomba Mungu amani iyo yeneye ho masiwani, hondza he Rabbal Alamina. Huka izo ndo zasababisha ilo pvanu. Haini mfumbili, yo uzungushiya ye amani harumwa entsi yahatru. Hama nde mzidjuwao, harumwa entsi yahatru, ngeshiyo ha namna ndziro. Ha namna ikao ngeshangazao. Tsi ndo wakati raka harumwa ndrongoo za siasa, raka ushanga ha ndrongoo za siasa, sha ya pvasa, randjiya harumwa ndrongoo za ufujari, wa harumwa entsi yahatru, ikao haini mndru harumwa si, ani nge harumwa doleo, ngudjiuziso, yeba maudu tsina uparwa nambiwa ukaya ewa hangu, eza undra ewa ola, ndeza undra ewa hangu usiku wa leo. Apvo nge zinu zisababisha ukaya, baisho ukaya rika harumwa ukade wa kisiasa, sha ukade uwo riura dingoni, ngariangalao ezidjiriyo, na ndeze viol, ndeze violence, ba hata usiku wa leo, hata usiku wa leo, inu ketsuhenda bwa tumani, ketsuhenda hata titowe pili ketsuhenda. Angalia ndrongoo zilwadjiri. Hata usiku wa leo, ezadjiri harumwa entsi yahatru, kazitsi nyangu. Kazitsi nyangu hata, ndizo za uloleza haini mndru Isilamu. Apvo nge, tsina honele aku, uka ni mndru ngudjuwe, ni mndru ngutanabahi, ezilo harumwa entsi yahatru. Uka zibadilisha unkade. Zibadilisha unkade wa ukaya haini mndru yakena hamu. Apvo nge, nafikiri uka mbese o muda usau, Wakati ranikiwa umwindji kwisa wenzao, uka ngarilindwao ritimizi saa 12 na dakika 30, e saa 11, isa ipvunguza dakika 10, apvo karitsina wakati, iyo nde mvua nde yatsongeza izo. Ngaridjuwa ukaya e maandamano hatru yashindiha hutuba mbali na mbali. Si utrendeza e hutuba henu ha ya shizungu, hapvo yaka ngariaminio uka ntsi zindji za ki Afrika zo uhelewa e lugha ya kifarantsa. Apvo nge leo, ribadilisha, karidjabadilisha e namna sha ribadilisha, hukaya aghlabu, si, narimreme kotsi ku mana, namfikiri uka mdese ze lugha pia ngudjo zirongoa. Ya aghlabu yo urongoa shingereza. Sha leo hatamani yarongoze e mzungu. Hawarongoze uwadjuwao e shizungu. Ngamdjo mpara, ngamdjo mkaribisha ye mwananyasi Abdurrahim, yadje yarinike ye hutuba yahe he lugha ya shifarantsa. J'invite notre frère Abdurrahim pour un discours aujourd'hui.